chalainani, chalainani, chalainani. Kamini amchaini lamarok khe tangwi kaham khe swnamjakya. Nijini bohogo dalainani se paiya, pocket o dalainani. O engineer hwnnairok, o BDO hwnnairok tamo khlai tongnai? Kwlaijak amchaini MLA rok mwkhwi thangjak. Waisa wainwi rokya, baire waino o amchaio. Haino hai o gotna bo wngkha Twidu bazar ni simi mission thangmani laharo. Iko, oro bo naidi. Mankha, belaino duplicate khe swnamjak kha. Chalaikha thik khe no. Ola kun kwrwi. Kathono. Phiyaba o tender pass khainai rok tangwi tender riphina. Borok je borokno tender ri, o lahar hamya si lai ni si tongkhe borok tangwi bar bar tender ri. Obo se lukurokni swngmung. Tabuk lukurokni swngmung khe mosi tangwi borokno tender ri wai. Waisa kam bai se hamya ni sikha hwnkhe tangwi BDO hwnjaknai. Borokno o tender pass khlai di. Kok khe mosi norok bwswk percentage man. Kok khe swngmung achaijak tongo lukurokni, norok bwswk percentage manwi tender pass khai rinai. Haini bagwi lukurokni lahar hwnkhe hamlaiya tai jibono tangwi waire wai. Khorang khe sanani nang. Hari khe chwng engineer ni thaisa thaini kok khnani naiyano engineer tamo kok saka. Ang saka lui kwlang thangkha tong ba omo. Omo kunu khai da. Nai nai gra ko. Hingke gari bai brake ridi, twi tong di, brake ridi, twi tong di, brake ridi. Brake nang twi bai bang thang obo. Wadi phai ken ses. Omo pura khukpai alada khe khai riman. Mas kaisa, mane o pura kwphana khe bwswk nangnai hingke bo? At least mas kaisa lo nangnai. Nwng loge loge sapta kaisa ni bisingo kisa swkagwi nanai le na. Serial twlang mano. Koyekta jaga to swkagwi maya ble, aro lo rak bla san kai. Or tang hage ang bang ke. Tola thang. Bebak jaga. Bomo bai le bo kwphanai ba. Thok si riya thok. Gora o si akha si kwrwi, bahai kwphanai abo. Tola, tola. Watwi phai kha kukhun thangnai obo. O quality bai. O je rwjamani obo tongya oro. Norok mangpili bisingtwi nugwi mankha engineer tamo saka. Phiyaba Tiprasa rokno bahai khe phemlogwi tongkha nugwi mankha na mangpili bisingtwi srai srai khe. Cherai rokno kok sama hai khe saka. Tabuk chariya, kaisa kwbang charinai norokno kwtwi. Tabuk kom charikha, kaisa kwbang charinai hinwi sama hai khe saka. Mas kaisani bisingo swlamwi rinai, kaham khe swlamwi rinai, kwbang khe hinwi. Bo tamo kok wngkha? Hingkhe lukurok, juri se lukurok khorang tisaya khe borok swlamya se tong sinai hai da. Tangwi first khe kaham khe swlamya. Obo se lukurokni kok swngmung, khorang kotor kachaijak lukurokni. Tangwi kaham khe swlamya. Tabuk khe borok gosekha, 30 din ni bisingo swlamwi rinai hinwi. Phiyaba khe puilani simi tangwi kaham khe swlamya. Last khe borokni rang bai de swlamwi manphi. Obono confirm lukurok saka, norok rang chao, rang chao hinwi.